Digemer mat en taol-lagad. Tapet berr vez ar sonerien gant ar C'hovid 19. Gwennin pe Domduff, 'vel ar re all, ne c'hellont ket mont war al leurenn ken, pe vefe amañ e Breizh pe en estrenvro. An aergelc'h a oa iskis un tammig hag al lec'h a ziskouez petra eo bremañ ar muzik pe ar c'hoariva pe an arz. Fromus ar c'hlip enrollet e miz Mae gant Dom Duff hag e gamalad Tom Durand, met sioul an traoù abaoe. Un nebeud abadennoù e-kerzh an hañv, met evit pezh a sell diouzh an troiadoù en estrenvro, nullet int bet holl. Ar binviji a zo ya, kemer poultrenn aze un tammig hag ar paotr ivez. Sañset e oan e Bro-Saoz e-benn evit daou sizhunvezh aze, un dek abadenn bennak. Met bon, ba freuzet eo bet evel ar re all, hein, tout an traoù. E lec'hioù e oan sañset seniñ neuze a zo serret da vat hein, hag emaomp ket war an hent mat, gav ket din. Disfi, digalon, dioul, diawen. Krouiñ evit petra? Evit me ma-unan? Evit embann c'hoazh? An aesañ tra evit krouiñ eo da diskouez an traoù 'peus krouet d'an dud. Kas a-youl pe, pe an nerzh pe, pe un dra bennak dezho. Hag a vez respontet dezho din-me ivez. Setu me an dra-se, non, ket. Aze 'm eus pemp ganaouenn em eus kroget met n'eus tra ebet peurlipet ha peurechu quoi. Gwennini n'eus kavet startijenn a-walc'h evit krouiñ daoust d'ar mare iskis ha diaes a vevomp. An douar a zo ur ganaouenn diwar-benn ar spi, ar spi en dud. Bez eus santimanchoù a zo kreñv-tre a zanter gant an dud hag me 'm eus bet c'hoant ezteurel e-barzh ma c'hanaouennoù. Un droiad a zegabadenn e Bro-Alamagn a zo war ar stern evit ar Sun a zeu gant ma vo posubl ober an test Covid ha kaout an disoc'hoù dindan daou zevezh a-raok tremen an harzoù. Setu aze ne ouzer ket hag stardek memes tra peogwir e fermomp koulskoude hor c'hamion evit mont ha pep tra an dra-se a goust ker, bez ur bern traoù evel-just a vez aozet peogwir e teuomp hag ouzhpenn-se em eus c'hoant ivez ben, lakaat ya, ar sonerezh da dregerniñ. Se zo ma buhez quoi. Kudennoù pleustrek, raktresoù a-istribilh met ar youl da vont, kousto pe gousto.